Хыпарсӑр ҫухалнӑ тесе шутланнӑ икӗ ҫамрӑкӑн шӑпи 10 ытла ҫул иртсен уҫӑмланнӑ. Ҫак кунсенче Атӑлта ҫыранран инҫех мар ҫӑмӑл машина ӑнсӑртран тупнӑ. Хӑрушӑ япалана шыв айӗнче пулӑ тытакан асӑрханӑ. Автомобиле малтан шыв айӗнчех тӗпченӗ хыҫҫӑн туртса кӑларма йышӑннӑ. Вӑл ҫухалнӑ ВАЗ 21 099 пулнӑ. Салонра каччӑпа хӗр кӗлеткисен юлашкисене, ҫавӑн пекех каччӑн паспорчӗпе водитель удостоверенине тупнӑ. 25 ҫулти Илья Жирновпа 22-ри Кира Черкасовна 2006 ҫулти раштав уйӑхӗн ҫиччӗмӗшӗнче шырама пуҫланӑ. Атӑл ҫыранне ун чухне ГЭС таранах тӗпченӗ, анчах та кӑлӑхах. 2006 ҫулта пирӗн патне милицирен шӑнкӑравларӗҫ, каларӗҫ, ыйтрӗҫ ӗнтӗ пулӑшма, шырама пулӑшма. Эпир декабрь уйӑхӗнче шырарӑмӑр. Ну, унта ун чухне вырӑнне пӗлмен пирки тупаймарӑмӑр ӗнтӗ. Унта ҫаврӑннӑ чухне, наверное, ҫавна сарлакарах вырӑн. Ҫаврӑннӑ, наверное, хыҫалла панӑ чухне хыҫалти скороҫпа, наверное, панӑ та и анса кайнӑ унта чӑнкӑ вырӑн. Ҫавӑнпа, наверное, тытса чарса ӗлкӗреймен. Сасартӑк пулнӑ япала. Ҫӗнӗ фактсем пулнипе Следстви комитечӗн республикӑри управлени ку пӑтӑрмах тӗлӗшпе уголовлӑ ӗҫе тепӗр хут тӗпчеме йышӑннӑ. 2006 ҫулхи декабрӗн ҫиччӗмӗшӗнче Шупашкар хулинче 25 ҫулхи каччӑ тата унӑн 22 ҫулхи паллакан хӗрӗ ҫухалнӑ. Вӗсене юлашки хут хӗр ӗҫӗ патӗнчен ВАЗ автомашинӑпа тапранса кайнине курнӑ. Ҫакӑн хыҫҫӑн следовательсем ҫамрӑксем ҫухалнӑ пирки уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Нумай ҫул каччӑпа хӗр ӑҫта пулма пултарни пирки ҫӗнӗ хыпарсем пулман. Халӗ уголовлӑ ӗҫпе судпа медицина экспертизисем иртеҫҫӗ, следовательсем автотехника экспертизи ирттерме шутлаҫҫӗ. Уголовлӑ ӗҫ малалла пырать.